Дзӕуджыхъӕуы цӕуы Ног азы турнир фехтованийӕ. Рапиристкӕтӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ архайынц ӕртӕ къорды. Абон у ерысты дыккаг бон, сӕ тыхтӕ ӕвзарынц дӕсаздзыд чызджытӕ. Ныридӕгӕн хуыздӕртӕ сбӕрӕг сты 16 ӕмӕ 12 аздзыд спортсменкӕты хсӕн. Хорзӕхгонд цӕуынц майдантӕ, кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ахӕм мадзӕлттӕ ӕрыгон рапиристкӕтӕн фадат дӕттынц сӕ арӕхстдзинад уӕлдӕр кӕнынӕн. Подготовка к этим соревнованиям, наверное, боевая практика перед этими соревнованиями. Мы опять со всеми школами собираемся и начинаем фехтовать. Перед соревнованиями, конечно, каждый спортсмен, я думаю, чувствует некое волнение, мандраж. Приходит намного больше людей, чем бывает на боевой практике, и это, само собой, потруднее. Ацы ерыстӕ Ног азы бӕрӕгбоны тыххӕй сарӕзтам, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ хуыздӕр бамбарой, кӕм сын цы нӕ уади, цы сын бакусын хъӕуы, куыд бакусын хъӕуы. Мӕ уыдӕттыл Ног азыл кусын куыд райдайой, уый тыххӕй. Стӕй Ног азы фӕстӕ нӕм ерыстӕ дӕр бирӕ уыдзӕни иннӕ рӕтты. Мӕ уырдӕм дӕр цӕттӕ кӕнын хъӕуы, мӕ сӕхи куыд бацӕттӕ кӕной, ууыл дӕр архайӕм ер. Мӕ ер хуыздӕр сӕхи чи равдиса, уыдон уырдӕм ацӕудзысты мӕ сӕ тыхтӕ уым фӕлвардзысты.